معيني صدام هطاب المياهين
مقراب ذا حنوني شفق سيحاد رش سليحا من أذن أذني رح أصدر والدحر بغرام يوم ينفاني ومهرار رسل عذراء لفني شوخ المعني דאמירון בעולמו אמרו אמן
זוכרנו לחיים טובים
אם עמוננו אנו בנו, אדונו יעשה מה שמה
אם עוד תשמור יום אלוהי מי יעמוד אם אחרץ אני חול למען תמורם אם החום הגור חיים בו לכל ילול כי לא על ציבורנו אנחנו מפילים בעלונים לכל החום ירחם החול בי Oh, Lord.
זכור בונך בארץ לא לולם וזור לא יקרב עליה גזר נחתום ג'לילה גלמודו ישמח בסיון חבלנו
دهر اليوم هدفي لاحظ جنو بدل ويا عبا دهر اليوم تدوي المشيحة بدل ويا عبا دهر لنسلو دهدي شلونو ملكو
סהן גיבורים נעמו בפרס דוחים את הגזרות היו לנו נחולו נחלה ביום זוהם זוהקים אבל החשום הם עוזרו בשבועום בערם גלו עמידום יולי נתון לסלות אורי חנתו למנום לא השקותו פני המנגום מרום עמוננו עבדנו אסומנו בחדוהנו גומים בת פרסויים נוגעים לעשות אופוסום שולדנו מהמה פינות צירופו לא מוסינו שבנו אל החור בבושת בוננו לשחר רועד בית צורות אלו אדוני הריאות, מעד ראשון ראשון, דרכם יחילו לחומים, וסלוחה לפושעים, עושה עשר דברים, פרבוס לו הרוח, פרנוח הרוח, ובלו המשונן, אל הריבון, נאמר לכונה, פושר חסרי, פרשר חסרי לפורלון, ופרשר חסרי, מיתו של הרחמים, תחילו מון, ולפונה, ומתגעלם, וחלקו זו בדור, ויקרא בשם אדוני ושם לעמוד ויעבור אדוני על פניו ויקרא ששלוחנו מסורות שאנחנו על לבות שובלנו על עבור רחום קודם עיתוננו כשחורב וממרים אנחנו סוגנו בפינו חובנו ולתו ועיקש לבנו ביחום על רועו מתחר בחסר לא תדען לביתו כואב יוסרו אלו אנחנו יוודע לעיני כל טוב וכו חסדך עמוד חלום פיסותן ואין יסלים עלינו זעום דרוך הפורח וחנון ג'לי דולנה בן בית ובקשות מלפונך אמונותך הודעת כל לב אנחנו שבעת ישראל רחמים לבני בחסיות מוחי אמרנו לסיעת הגריר מה
Rosh Hashanah, Shihadna.
لا إله إلا هو الرحمن
ربنا شغطينو لخطانو حاطانو إمبردينو هاوينو هرشانو البشر علينو عطاقشنا علو واشن خطانو حاطانو ثمينو فالأحلانو يرسلينو אלוהינו בכל יום
יום הוא לרחמים מולים זוכים יוזו כל אשרו ועוזו בשומיים ובורס אין מי יאמר לו מתעזם ואין מי יאמר לו מתגעול יהיה כל מעשי עולו אלוהינו שבשמיים שמע גולנו וגבר תפילותינו בין כל הקומים עלינו לרע בריא וחזכר אל תשכוחנו בורך לחמנו אז ממנו جليل والمنهور خالنو مهلو درشنو خاهي موثلانو درشنو منو ميالفون وأنت بيشانو بسدرينو ونقرأو أتوت عنينو زخرينو مدخران بارو من لفونا يا مولا رحم علينا الهين جب شمائين عظيم مالو والغا عظيم مالو والرغا عظيم مالو والشعاع عظيم مالو יחזו ימינו יקולנו כי אתו אלון העזרתנו ונחמתנו ברוב האזרחי תזכור ברוב האזרחו תזכור ברוב האזרחידו תזכור ברוב האזרחימו תזכור ברוב האזרחמו הרבים זכור הבית לבני ואל תובר בני רחם הלא עובד תזכור לדובק שערך
عزيز الاخر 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 يضجب روك اخر جرعين وابيضا مترابا من مترابا نفلا يزمعون شنخو من حريق اسبلاف تشوف الوين بذورين بخل بياف يتعلم يا الهيم سماد الهيم سماد شبين اون الروم بسلك تعلينو هبين بني مشيحا فهورين بغنين ويصبحوا فرعون سيبا خلالهم يغنينو Oh, no.
לאות גורד דורות רוחם הרובות שומע תפילות תומים דעות חולם לחולם אל חולם שמוך אל חנום שמוך אל הרחפיים שמוך מולי רחמים שמוך בונו נגרו שמוך אדוני יעשה למען שמוך אדוני יעשה למען שמוך וחוזו על ישראל עמך אדוני עזה למען נעגוד בו למה בו אדוני עזה למען נענו בסולם ממלא מה בו אדוני עזה למען זכות יוסף מסידה אדוני עשה למען משועים ממעבור אדוני עשה למען מחיין בורחו ותומחו אדוני עשה למען אדוני עשה למען נעים זמיר תחו אדוני עשה למען מלך בונו בית לשמחו על גרוש של שמחו אדוני עשה למען שמוך עשה למען עמיתוך עשה למען בריתוך עשה למען דורוך עשה למען דותוך עשה למען הגולוך עשה למען מיודוך עשה למען זכרוך עשה למען חסדוך עשה למען בורוך עשה למען יושרוך, עשה למען כבודוך, עשה למען לימודוך, עשה למען מלכותוך, עשה למען נצחוך, עשה למען שורוך, עשה למען עוזוך, עשה למען פירוך, עשה למען שמחותוך, עשה למען גרשוך, עשה למען רחמנותוך, עשה למען שכינותוך, עשה למען תורתוך, עשה למען אברום, יצחק ויעקב, עשה למען משה ואהרן, עשה למען דוד ושלמה, עשה למען ירושלים עיר הקודש, עשה למען ציון משכן כבודו, עשה למען חורבן ביתוך עשה למען שיממות חולו עשה למען ישראל עניים עשה למען ישראל בדלים עשה למען ישראל שרויים בשרות עשה למען יתומים עשה למען יונקי שמיים
ולמד במולי מחול עורתי כמישורוי עשה למד בנוגו של הבן כמו שלא חובו עשה למד מלאכו המשור ריבונכו המרקשים העמים על ישראל עמכו עשה למד נוחים לו למעננו עשה למד נוחו שיענו הושיענו עלינו היום וכל יום יום בתפילותינו הרים לבנו אותו לא עונה לעני לא עונה לעשיק לא עונה לפיר ליבו לא עונה לשיף לדעתו
تحيين وتحنين ومشي مخاطر
بشوي الله متحننين النان كان دودا متحنن لموري هبل لبوري فيوكو ولو نادر ريقون ميقمو We're gonna make it.
הבהיל בין ומאר רבין ואותו זכור כי אנחנו חומר אלון ואלותו אם לך חבדו בין ואותו אדון סלח לנו אלונו חוזו אנו אשר ישראל עמך ועשינו מכלו